Hnangv nor yaac fai mbuo. Happy Mother's Day, everybody. Happy Mother's Day, everybody. Maa gengh se maa nyei hnoi. Janx gorngv ih hnoi maa nyei hnoi, don't lift a finger nor, wuov maiv hiuv haaix. Janx gorngv mv zuqc haaix, mbuo m'sieqv dorn zoux maa mienh, mv zuqc ndortv buoz-zaux se hnoi. Ok, ih hnoi maa nyei hnoi, mbuo mv horpc zuqc ndortv buoz-zaux, nzuonx mingh nor, janx gorngv zuqc liuc leiz oc. Haiz gorngv maaih deix fu'jueiv dorh mingh nyanc, nyanc, cuotv mingh nyanc ga'naaiv lo haiz longx haic nyei. Yie ganh yaac, yie mbuo yaac weic laaix m'sieqv dorn yie yaac duqv donx hnaangx kuv nyei oc. Uix maa hnoi liemh yie heuc zuqc kungx heuc ninh hnangv yaac, ninh haaix niouv cie yie zuqc dorh mingh aqv. Yie dorh ninh mingh liemh yie duqv donx steak kuv nyei. Tin-Hungh nyei en oc, ninh mbuo fu'jueiv jangx taux ninh nyei en zingh, dorh fu'jueiv dorh gu'nguaaz kouv haic, ninh mbuo zoux maa nyei mienh yaac za'gengh kouv haic, zoux gux nyei mienh oc. Hnangv nor yie tov juix yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei fuqv njiec taux mbuo benx maa nyei mienh oc. Tov zipv naaiv yaac longc sienx fim zipv naaiv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien oc yiem mbuo nyei maengc. Yiem Saauv Mienh, Saauv Mienh 6 zaang 24, 25, 26, benx Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo benx maa nyei mienh nyei hnoi oc. Die nyei mbuo mv gaengh gorngv taux weic zuqc diex norm hlaax. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, ziux goux meih. Tov Ziouv zoux longx bun meih, ceix en bun meih. Tov Ziouv huing hmien mangc meih, bun meih maaih baengh orn. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo daux gaux mbuo tov nyei waac, zoux m'jangc dorn, mbuo tov deix waac yiem Ziouv daaih bun njiec taux meih mbuo zoux maa zoux gux nyei mienh oc. Meih nyei duqv mbuo Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Ziouv Tin-Hungh huing hmien mangc meih mbuo orn-lorqc, nyungc-nyungc baengh orn yiem taux meih mbuo, yiem naaiv mingh yietc liuz yietc seix oc. Duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv ih hnoi buoqc zaangc nyei. Tov lomh nzoih souv jiez sin mbuo koi ziangh hoc mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv oc. Yie mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc nyei Ziouv, dongh maaih domh qaqv yaac domh hatc maaz, cing-nzengc nyei cing-nzengc. Ziouv aac, maiv maaih haaix nyungc zienh beiv duqv taux meih ganh nduqc dauh. Meih yietc liuz nyei yiem, yietc seix yiem Ziouv ganh nduqc dauh. Yie mbuo hnangv nor ceng meih yaac taaih Ziouv ih hnoi. Tov meih nyei maengc, meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo ih hnoi nzieqc nzingx nyei hnyouv, juangc jienv horpc fim dongh eix, bangc Singx Lingh nyei qaqv, buoqc zaangc ceng Ziouv yaac baaix Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv nyei doz yiem yaac waanc ih hnoi njiec taux yie mbuo, koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo zipv meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh yaac ceng meih Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo koi norm ziangh hoc bun meih dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo nqa'haav deix mangc nor buatc nor mangc nqa'haav wuov nor oc. Juangc jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei domh lingc gorngv hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Tin-Hungh nyei domh lingh. Tin-Hungh nyei domh lingh oc, bun mbuo da'yietv hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnangv hnamv mbuo ganh nor. Se Tin-Hungh paaiv nyei waac bun mbuo lomh nzoih zuqc hopv jienv zoux. Laanh hnamv laanh se hnangv yietc diuh ndaaih oc. Yietc diuh ndaaih se wuom se maiv haih nzengc. Ziangh diuh daaih jienv yiem, zoux mbuo nyei hnamv naaic bun taux mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo se hnangv naaic nor oc. liouc taux mbuo nyei maengc. Mbuo bun Tin-Hungh nyei hnamv baengh orn liouc cuotv taux ganh dauh nyei maengc nyei fai oc? Mbuo ganh nyei waac-naaic zaah taux mbuo ganh oc. Hnangv nor, jiex daaih norm leiz-baaix meih mbuo haaix dauh zipv duqv Tin-Hungh nyei en nyei fuqv jiex taux mbuo nyei maengc, oix maaih hnyouv laengz zingh fai oix maaih jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo nor, bun norm ziangh hoc oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei hnamv oc, yietc liuz maaih goiv yienc, ziepc zuoqv nyei hnamv bun mbuo zuotc maaih noic, maaih suonc hnyouv oc, laanh guangc laanh nyei zuiz, jiex daaih nyei sic. Zuotc Ziouv Yesu juoqc setv, se Ziouv Yesu maaih hnamv yiem ninh nyei maengc. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc mv zeiz weic ninh ganh duqv longx, ei jienv ninh Zaangc Diex nyei za'eix zoux ziangx. Nor ninh nyei juoqc setv za'gengh longx haic. Dingc zuqc gorngv zoux nyungc za'gengh oix zuqc longc hnyouv zoux oc. Za'gengh zuotc ninh nyei juoqc setv, za'gengh daux gaux, za'gengh doqc Ging-Sou, za'gengh sienx. Mv zeiz gorngv la'guaih zoux ziangx. Tin-Hungh jienv taux juangc jienv orqc ceix Ziouv nyei guoqv. Nqa'haav laai diuh nzung, mbuo zuotc Ziouv Yesu juoh setv nor, mbuo maaih hnyouv korv-lienh ganh dauh zeiz fai? Nzung mbuo oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc zoux longx bun mienh, oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Aqc duqv nyei mv baac mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv nor, mbuo haih zoux duqv mingh. Weic zuqc mbuo zoux mv zeiz weic mbuo ganh, mv baac mbuo zoux daaih weic mienh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc korv-lienh mienh. Oix zuqc korv-lienh mienh, laanh zoux longx bun laanh. Za'gengh dorh daaih corc yie mbuo nyei maengc, se gorngv tong baaux, mv baac za'gengh dorh daaih longc yie mbuo nyei maengc, longc yie nyei maengc, Singx Lingh nor dorh mbuo. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc buangh leiz mbuo nyei zuiz-mienh. Laanh horpc zuqc hnamv laanh. Laanh horpc zuqc hnamv laanh, hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun oix mbuo nyei mienh. Maaih dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh, maaih dauh hnyouv nzauh mienh, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc taaih nyei. Maaih mengh dauh longx nyei, puix duqv zien-zien nyei, maaih yietc zungv oix zuqc zanc jienv mienh nyei. Norm leiz-baaix nyei nzung, laengz zingh ndau yaac waanc horpc mingh lorz daaih za'gengh wuov maaih leiz longx haic yiem mbuo nyei maengc oc. Ziex nyungc mbuo horpc zuqc zuotc. Ih hnoi ninh nyei doz yaac zunh taux naaiv oc. Zoux hnyouv ndaauv, nyungc zeiv longx, mienh buatc mbuo maiv zeiz ga'naaiv horngc. Dangh ninh ganh porv